Dzień dobry dzieci. Wita Was Pani Ania od grania i śpiewania. Dziś chciałabym nauczyć Was kaszubskiego tańca kowal. Posłuchajcie tej melodii. Kowal. Proponuję na dziś dla Was zabawę z 2 wybranymi, ulubionymi zabawkami. Do mnie dziś przyszły 2 kotki. Zobaczcie. One zatańczą, wydając takie stukające odgłosy. Łapiemy je 2 i przeskakujemy. Jeden do przodu, drugi w tył. I zmiana. 1, 2, 3. No to próbujemy. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. No teraz drugą część melodii możemy zatańczyć tak jak chcemy. La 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 la. I znów możemy zacząć. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. I 1, i 2, i 1, i 2, i 3. Tra la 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 Podobało Wam się? To teraz spróbujcie sami zatańczyć w filmiku numer 2 z Olą i Julą. One pokażą Wam, jak zatańczyć w parze taniec kaszubski kowal. Ja tymczasem żegnam się z Wami słowami po kaszubsku do łyzdrzeni, czyli do zobaczenia.